Hnub no peb tuaj ua si ntawm uas tsev huab tais no, ntawm ncej xais tsev huab tais ces yog ncej xais zoo no, siab siab no, ncej xais ab kaj, thab nas dab tsi, lub tsev ua si lub nrad, tuaj puag tim Looj Ceeb tid tuaj puag nram nrad tuaj ces qhov no los qhov no, ces tsev huab tais nyob saum no. Nej yeej pom paub tias tsev huab tais zoo li cas yom, nyob ntawm no. Thaum ub lawv pheej ua rau huab tais nyob sab tim no. Ntev ntev huab tais mam tuaj zaug xwb os, tsis yog tuaj nyob tas li na. Ces yog huab tais tug, nais phoo ua rau huab tais nyob no mas yom. Ces txoj kev puag tim uas daj daj tav tav tauj tav zos tid na yog kev tsheb mus Xa Thoos, mus rau Taj Tav Nploos, mus rau Hav Qhuav, mus rau Xeev Khuaj, qhov no pem mus ib tag su nkaus na. Ces nag hmo peb mus puag tid nce phab niag roob ntawd mus nto plaws puag saum peb thaij duab saum tuaj yom. Ces kho siab kawg nkaus li, pom siab kawg nkaus li, pom nram no qis kawg nkaus li. Ces hnub no yog vas thib 18, lub ib hlis ntuj vas thib 18 lub 2026, yuav tas lub ib hlis no tiag li lauj. Tshuav 12 hnub xwb ces tag lawm. Ces thaij los ua chaw cia saib puas pheej tseg tias, ua tsob ntoo no ntoo ciab yom, ho tsob no tob thuv, sab pem los thuv thiab, tod los thuv thiab. Ces ua no lom zem kawg nkaus thiab, laj huab cua, laj khem thiab no. Kuv los yog hnub ob peb ua si nrog ob tug ntxhais no kuv mam mus thaij rau nej saib na. Nag hmo peb thiaj mus ua si puag pem ib hnub yom. Ces hnub no peb tuaj ua ntawm no tag ces peb mus puag tom Nab Yees Nab Pha na, Nab Xam los Nab Xam los, Nab Yees puag tod na. Ces peb mus yav tav su lawm tod. Ces ntawm no peb tsuas tuaj ua si saib tsev huab tais thiab chaw ua si. Nim no ces thaj nyob xwb. Cov tsev uas thaum lawv ua hauj lwm, ua noj ua haus nyob ntawm no, ces los rau ntawm no, lawv lub xa las uas no, leej twg tuaj los yeej tuaj nyob ua si lam cua ntawm no yom. Yog ntim su tej ces tuaj mus nyob tham pem, yog muaj tus hlub ces tuaj mus nyob tham pem ntxoov ntxoo tej txiv ma mi no. Nram tej no los cog tsawb puag nram no tej hav zoov, hav txiv yeem, hav nroj hav tsuag lawm xwb. Ces puag nram no yog thaj, qhaib thaj, ces tim uas zos Looj Ceeb tid kuv tsom nej saib os. Ces zoo no, ces kuv nyob lub npab phav puag tid, tim uas tsev vav hoob sam puag tid los hauv, ces los ntawm no tab laj, tab Looj Ceeb ces los rau ntawm no, los rau ob tug ntxhais no. Ces qhov no yog tias hoj lawv Looj Ceeb yom. Ces no ib tug ntxhais uas no nws ntxim hlub tab sis nws tseem me nyuam yaus xwb. Yog tias nws muaj tus hlub ces twb yuav txiv lawm. Cov nyob teb chaws no mas luaj li no mas yeej yog muaj hluas nraug ces yeej yuav txiv na, tab sis nws tseem kawm ntawv ces nws qhuav tawm ntawv ces tej zaum tsis ntev no ntshe lawv twb yuav mus ua nyab lawm peb yog. Ces nws tus niam hluas tseem thaij nas nws, ces thov txim kuv kuas kuv hais lus lawm. Ces lawv ob tug thaij tas ces kuv ho thaij. Txoj tej no chaw zaum yom, xa las qub qub twb yuav los, tej zaum lawv tau dua. Ces los li no, thaij qhia cia tias lawv sau ntawv tias ho lawm na yom, Laub Ceeb yom. Ces Laub Ceeb ces ntawm no sab tid os, tim tej tshav nyoob hoom ntev ntev ua ib txoj kev tsheb lawm xwb. Nyoob hoom nyob nyob tuaj ib zaug thiab tab sis lawv tsaws rau sab pem no lawm. Ho lub tshav no ces ntev ntev lawv tseem yuav kho kom zoo zoo nkauj no tab sis tsis tau paub tias lawv yuav kho thaum twg, xyoo twg na. Hnub no zoo siab tias vas thib 18 no, lub sij hawm no thaum sawv ntxov 10 moos, 11 moos na, es thaij los ua chaw quas lub niag lub xyoo lub sij hawm xwb os. Es nej tej yuav tuaj tuaj lawm los thov zam txim na. Es kuv nrog ob tug ntxhais no tuaj ua si tuaj thaij duab laug lub sij hawm thiab tau tej kev nyuaj siab ntxhov plawv kom uas txhob muaj kev nyuaj siab. Es no lam tuaj ua si xwb, es twb tsis niam muaj kev lom zem li thiab. Ces lom zem los lawv tsis lom zem rau yus. Ces los ntawm ob tug ntxhais no, ho nyuam qhuav paub tshiab tshiab xwb, ces lawv yog me nyuam yaus xwb ces lawv lam ua kuv luag tuaj ua si thaij duab xwb os. Ces yuav zaum ntawm no lub vaj lub tsev, lawv vov nquaj, lawv vov vuas xyoob nruab. Ces li no. Tuaj nrog tus ua si li no niaj hnub nce lub zej lub zog thiab nce ob tug lawm mas yuav nco lub sij hawm no, pom ob tug mas ntshe yuav nco lub sij hawm peb tuaj ua si no kawg nkaus li os. Kuv ib leeg xwb ces twb tsis muaj leej twg li. Nyuam qhuav paub ob tug tshiab tshiab xwb, lam tuaj nrog ob tug ua si xyov ob tug puas muaj lom zem. Kuv los kuv niag laus ces twb tsis muaj lom zem dab tsi li os.